Rout ass d'Faarf vun der Léift. A genee dat war och Thema bei eis an der Schoul. De Jongelycée war fir Valentinsdag och a romantescher Stëmmung an dofir war de Schülercomité fir eng speziell Missioun ënnerwee. Mir waren den 13 Februar fir Valentinsdag mam Schülercomité duerch d'Schoul gaangen an hu fir iech matgefilmt wéi si d'Rousen un d'Schüler verdeelt hunn. Wat kanns de soen zu der Organisatioun? Wéi vill Rousen hutt der kaf? Mir haten e puer Schwieregkeeten ze organiséieren, mee et ass elo méi wärend dem Ausdeele wou méi schwéier gëtt. Mir haten der am Ufank 250 kaf, déi krute mer heihinner geliwwert an da misste mer der nach 50 nosiche goen. Wéi fillt et sech un, Léift ze verbreeden? Ma dat ass ëmmer flott. Hoffentlech kënnt eppes drauser vun all deenen, déi Rousen a Koarte kucken. Et fillt sech gutt un, well een dann d'Leit och frou gesäit. Halt kritt een net oft d'Geleegenheet esou eppes ze maachen, also ass et zimlech flott. Weess du vu weem s du deng Rous krus a wa jo, hues de dech gefreet? Ech mengen et ass vu menge Frëndinnen, ech weess net genau ween. Jo, also ech krut 3 Rousen. Vun enger Persoun weess ech vu weem se ass, mee vun den aneren zwou net. Mee ech hu mech awer mega gefreet. Ech weess net vu weem ech eng Rous krut, mee jo ech krut eng an ech war zimlech neutral. Also ech weess vu weem ech eng Rous krut an ech war och richteg frou dat ech eng krut. Et war nëmmen e bësse peinlech fir d'Schülerinnen an der Klass da sou huuh war. A wéi fënns de d'Rousenaktioun vum Lycée? Fannen dat gutt fir Leit wou zesumme sinn mat aneren, mee soss zimlech onnéideg. Ech fannen dat schéin, dat ass eppes Schéines, dat ass eppes Guddes. Also ganz gutt am Fong, dat ass wierklech eng toll Initiativ, et soll een ëmmer weider man, weider Fleuristen ënnerstëtzen an jo, et war eng schéin Aktioun. Sinn déck schéin, wierklech, also Packaging ronderëm an alles, déck cute. Ech fannen dat ass eng wierklech schéin Aktioun, well dat ass halt sou, domadder kann een och d'Léift weisen. Ech fannen et mega flott, well et ass och e gutt Gefill einfach eng Rous fir Valentinsdag ze kréien, och wann ee kee Frënd huet.